Beca ni a dwi yma gyda Bethan Rhys Roberts, ac o'n i'n meddwl swn i'n holi i chi pa mor bwysig oedd newyddiaduraeth a ieithoedd yn ystod eich magwraeth chi ar yr aelwyd, ac ydych chi'n credu a wnaeth o liwio eich llwybr gyrfa chi? Mi oedd newyddiadura wastad yn y tŷ, oedden ni gyd wastad yn stopio i wylio'r newyddion, a nath o ddim treiddio i meddwl i am spel, ond wedyn nes i ddechrau papur newydd pan o'n i fach iawn, oherwydd bod hanner y teulu'n byw yn y gogledd, hanner yn y de. Ac o'n i sylwi, o'n i'n gwybod rhywbeth bach am bawb, ond bod nhw'n gwybod lot am ei gilydd. So nes i ddechrau papur newydd pan o'n i fach, ac o fanna nath o dyfu, a ieithoedd mor bwysig, achos mi oedd hanner y teulu'n siarad Cymraeg, hanner ddim, yn iaith Saesneg. Wedyn o'n i'n meddwl am y cyfathrebu yma, agian, mae ieithoedd yn rili bwysig a gallu llithro un i'r llall, a dyna sgogodd fi wedyn i studio ieithoedd, Ffrangeg ac Eidaleg, a swn i wrth y modd yn studio mwy o ieithoedd, a mi ddaw hynny gobeithio rhyw ddiwrnod. Beth yw eich barn chi ar gynnydd mewn newyddion ffug ymysg cyfryngau cymdeithasol a mynediad plant a phobl ifanc sy'n ddiwedd ato fo erbyn hyn? Yndi, mae'n broblem enfawr erbyn hyn, achos mae o'n bob man dydi, a da ni'n gwybod beth sy'n iawn, beth sy'n ddim, a di pobl ddim yn gwirio, a da ni gyd yn byw mewn swigod ar wefannau cymdeithasol, da ni'n cael newyddion gwahanol, da ni'n gweld beth sy'n digwydd yn Rwsia rwan, a ffordd mae newyddion ffug yn fanno, cyfnod Trump, newyddion ffug bryd hynny hefyd, ac o'n i'n ddigon ffodus i wneud rhaglen ddogfen i S4C yn mynd i Feles yn Macedonia, a pwy oedd yn gwybod na dyna bencadlys newyddion ffug y byd, lle oedd bobl ifanc yn gwerthu newyddion ffug ac yn cael arian i brynu oriawr Rolex erbyn hynny oherwydd y clics oedden nhw'n cael o America. Felly mae o'n ddiwydiant enfawr, a mae pwysigrwydd newyddion sydd wedi i wirio mor bwysig, a dyna pam da ni gyd fel newyddiadurwyr gobeithio'n anelu i fod yn fwy didiedd, i drio arwain pobl drwy'r môr o newyddion ffug sy'n yna. Wel, mae bron i 10 mlynedd rwan ers chi gyflwyno am y tro cyntaf ar Newyddion 9 yn 2013. Ydych chi'r un mor nerfus ac yr oeddech chi am y tro cyntaf hwnnw erbyn hyn? A dwi dal yn cael beth dwi'n galw'n pilipalod yn cyrraedd cyn bob rhaglen, ac os dyn nhw'n dŵad dwi'n poeni, a dwi'n meddwl na dyna prif fyddai'r gorau i. Os dyn nhw'n dŵad, ond maen nhw'n cyrraedd bob nos, maen nhw'n cadw cwmni mi drwy'r rhaglen, y pilipalas yna, ond mae darlledu byw ar dyledu, a pan mae pethau'n mynd yn anghywir, a da ni fod i ddangos bod dim byd yn mynd o'i le, mae yna weiddi yn y clust, a mae yna bob ma, di hwnna'n barod, di llall ddim yn barod, dos i fama, dos i fanna, dwi'n modd efo hynny, a mae'r cyffro a'r adrenalin siŵr o fod yn beth mawr, ond ydw, dwi dal yn mynd yn nerfus. Dach chi bron fel alar, chi'n beth ar lyn, o dan y llyn, dan y dŵr, dach chi yna? Wel, trio de, trio'n gorau, ond mae'r tîm tu ôl, waw. Ond ar yr awyr mae rai ni yn ddangos bod ni'n gwybod beth ni'n neud, a da ni'n trio hynny, a mi oedd rhaglen Eisteddfod neithiwr yn braw fy hynny, bod ni'n trio ar weitha'r chaos yn y glist, bod ni'n trio. Diolch, neu fel chi ar y maes, gobeithio wneud y tywydd wella. Bendant, diolch, Eisteddfod glaw de. Eisteddfod.